Dagiti Sarsarita ni Lola Angela. Bueno, ubbing, agulimek ken agtalnakayon. Ta irugitayon ti sarsaritatayo a napauluan, Ti Dusa ni Prinsesa Habana. Bugbugtong nga anak da Ari Gandor ken Reyna Mayana ni Prinsesa Habana. Naalas ti ugali ni Prinsesa Habana. Matulok amin a kayatna. Awan ti mayat nga agpaay kenkuana gapu iti naalas nga ugalina. Iti maysa nga aldaw, ket Asawak nga Ari Gandor, pimmanaw manen ti babai a mangay-aywan ken ni Prinsesa Habana nga anakta. Ania man ngata nakalokoan ti inaramid ti anakta a prinsesa? Diak ammo. Adun a babaonen ti pimmanaw, gapu ta saanda a maanusan ti ugali ti anakta a prinsesa. Kasano ngarud ditan, asawak a Reyna Mayana? Sadino ti pangalaanta iti mangaywan manen kenkuana? Diak ammo, asawak nga ari. Kabayatan nga awan pay la ti mangaywan iti anakta a prinsesa. Ti pay laeng soldado ti palasio ti pangaywan kenkuana. Ngem maaywanan ngata ti soldado ti palasio ti anakta, asawak nga ari? Makitanto, asawak a reyna. Soldadon ti mangaywan iti anakta a prinsesa. Panagkunak, agbuteng ni Prinsesa Habana iti soldado, nangruna no makitana ti espada ti soldado. No kasta ngarud, mangibaonkan iti maysa a soldado ti palasio a mangaywan iti anakta a prinsesa, asawak nga ari. Sidadaanak iti amin a pangibaonanyo kaniak, napateg nga Ari Gandor. Soldado, aramidem ti amin a kabaelam a mangaywan iti anakko a prinsesa. Matungpal, napateg nga Ari. Ubing pay ni Prinsesa Habana. Isu a dina pay la ammo ti rumbeng nga aramidenna ditoy palasio. Isurom kenkuana dagiti nasayaat nga aramid ken panagrespeto. Matungpal, napateg nga Ari. Kayatmi iti asawak a reyna nga agbalin a nasayaat nga ubing ni Prinsesa Habana. Napateg nga Ari. Ala, mapankan iti hardin ti palasio. Adda idiay ti anakko a prinsesa. Wen, napateg nga Ari Gandor. Dinak asitgan, sika a soldado. Diak kayat nga adda mangaywan kaniak. Kayatko ti agmaymaysa. Agtungtungpalak laeng iti bilin ti napateg nga ari. Pumanawka! Ha? Saanka a kasapulan! Ala, agay-ayamka laeng ditoy hardin, napateg a prinsesa. Dinak lattan ikaskaso ditoy abaymo. Bantayanka. Imbagak met nga adaywannak! Anay ko! Dinak ketdilen, napateg a prinsesa! Gunggonam, soldado! Daytoy pay! Anay ko! Dinak tungpaen, napateg a prinsesa. Agtungtungpalak laeng iti pagayatan ti amam nga ari. Saan a rumbeng ti inaramidmo iti pinusgak a mangaywan kenka a soldado, anakko a prinsesa. Diak kayat dayta a panagsungsungbatmo. Awan kadin ti respetom kaniak nga amam? Prinsesa Habana, dinak koma pagpungtoten. Sungbatannak iti nasayaat. Inaramidmi ti amin iti inam a reyna tapno agbalinka a nasayaat a prinsesa. Ngem ania daytoy nga ar-aramidem? Kabusormo amin a mangaywan ken mangisuro kenka iti nasayaat? Basta, kayatko ti agmaymaysa, amak nga ari. Diak kasapulan ti mangaywan kaniak, gapu ta ammokon ti ar-aramidek. Ania? Dakkelakon, amak nga ari. Saandakon nga isuro, gapu ta ammokon ti ar-aramidek. No kasta, saan a nagballigi ti soldado a pinusgam a mangaywan ken ni Prinsesa Habana? Kasta ngarud, asawak a Reyna. Natangken a talaga ti ulo ti anakta a prinsesa. Kayatna ti agmaymaysa gapu ta ammona kanon ti ar-aramidenna. Oh. Ania ngata ti aramidenta iti anakta, asawak nga ari? Uray data a mismo, saanta a mabagbagaan ni Prinsesa Habana. Ummongek dagiti soldado ti palasio. Agpasapulak iti nalaing wenno nasirib a maestro a mangisuro ken manghaywan iti anakta. Asawak nga ari. Babaen daytoy a napanunotko nga aramiden, mapagbaliwna ti naalas nga ugali ti anakta a prinsesa. Ania ti masapulyo kaniak, soldado? Maysaka kadi a maestro? Wen, soldado. Apay kadi? Maestro, nasken a sumurotka kadakami. Kayatnaka a makasarita ti napateg nga ari. Soldado, mabalin kadi a maammuak no apay a kayatnak a makasarita ti napateg nga ari? Maipapan iti anakna a prinsesa. Isuro ken aywanam ti anakda. Kasta kadi. Mabiit laeng, soldado. Alaek dagiti librok, ket isu ti aramatek a mangisuro iti anakda a prinsesa. Mangankan, Prinsesa Habana. Itay pay a nakadasar ti taraonmo iti lamisaan. Mangankan tapno saanka a mabisinan. Diak kayat ti sidaen, amak nga ari, inak a reyna. Ania? Prinsesa Habana, dimo ibundaris dagiti makan. Dakes dayta nga ar-aramidem. Sumardengkan, Prinsesa Habana. Diak kayat ti mangan. Ditakayon. Prinsesa Habana, dika pumanaw! Agsublika! Ala, baybay-amon, asawak a reyna. Napateg nga ari, napateg a reyna. Addan ti maestro ditoy palasio. Nasayaat ngarud no kasta, soldado. Ala, ayabam, ta kayatko a kasarita ti maestro. Asawak nga ari, sapay la koma ta makaanus ti maestro a mangisuro iti nasayaat iti anakta. Sapay la koma ngarud. Nagadu a libro ti imet ti maestro a mangisuro iti anakta. Nagturongen ti maestro iti ayan ti anakta nga agay-ay-ayam. Agsarsaritadan a dua. Paliiwenta no ania ti mapasamak iti pannakisarita ti maestro iti anakta. Wen, asawak nga ari. Ulitek manen nga ibaga. Sapay la koma ta agballigi ti maestro a mangisuro iti anakta. Oh, apay daytoy a libro? Ania ti aramidek iti daytoy? Ukagem ti libro ket basaem ti linaonna, napateg a Prinsesa Habana. Ania? Basaem ti umuna a panid ti libro. Mabasam dita dagiti nasayaat. Diak kasapulan daytoy a libro. Kayatko ti agmaymaysa. Isu a panawannak. Ania? No dika pay la pumanaw, pisangek daytoy a libro. Napateg a prinsesa, pangngaasim, dimo aramiden dayta. Napateg dayta a libro. Nakalanad dita dagiti nasayaat a sursuro. Imbagak la ngaruden a pumanawkan! Prinsesa, dimo pisangen ti libro. Saan! Nakapanawen ti maestro, asawak nga ari. Talaga nga awanen ti namnama pay a maisuro iti nasayaat ti anakta. Oh, ania ngata ti aramidenta iti anakta? Nagbalinen a dakes. Awanen ti denggenna a sao. Napateg nga ari, napateg a reyna. Adda dimteng a sangailiyo ditoy palasio. Asino dayta a sangaili, soldado? Maysa a babai. Diwani ti naganna. Kayatna kano ti sumrek iti trabaho. Ala, pastrekem ditoy daydiay a babai. Matungpal, napateg a reyna. Siak ni Diwani, ti kabarbaro a mangaywan ken mangisuro kenka iti nasayaat, napateg a prinsesa. Diak kasapulan ti kas kenka. Pumanawka, gapu ta kayatko ti agmaymaysa. No kayatmo ti agmaymaysa, kabaelak nga ipaay kenka dayta. Ania? Ania pay ti kayatmo nga aramiden ta ipaayko? Siguradoka a kabaelam nga ipaay ti kayatko? Wen. Ibagam dagiti kayatmo nga aramiden ta ipaayko a dagus. Koma, awanen ti mangsinga kaniak. Maaramidko ti kaykayatko gapu ta dakkelakon. Ania pay, napateg a prinsesa? Diay awanen ti makitak a tao. Kayatko ti naulimek a lugar. No dayta ti kayatmo a mapasamak, matungpal, napateg a prinsesa, Habana. Oh. Ha? Ken latta nagbaliw ti aglawlaw. Awan metten ti babai a kasarsaritak. Diak metten makita ti palasiomi. Sadino a lugar ti ayanko? Apay nga addaak iti nalawa a kadaratan? Pulos nga awan ti makitak a kayo. Nagangin iti napigsa ket mamermeranakon iti tapok. Tumarayakon. Mangkitaak iti paglebbengak tapno saanak a matapokan. Nabannogakon. Mawawak payen. Awan ti makitak a kayo ken danum nga inumek. Pasig a kadaratan ti ayanko. Daytoy sa met ti aw-awaganda iti desierto. Kasano a napanak iti daytoy a lugar? Awan ti makitak a tao a pagpaarayatak. Amak nga ari! Inak a reyna! Tulongandak! Arayatendak ditoy desierto nga ayanko! Nakaskasdaaw daytoy a mapaspasamak, asawak nga ari. Wen ngarud, asawak a reyna. Nakaul-ulimek a nakatugaw ti anakta a prinsesa, kabayatan nga agdaldalus iti abayna ni Diwani. Ita la a nakitak a kasta. Nakulimek a mangbuybuya ken ni Diwani nga agdaldalus iti arubayan. Maragsakanak, asawak nga ari. Sapay la koma ta in-inuten nga agbaliw ti anakta babaen ken ni Diwani. Sapay koma ngarud, asawak a reyna. Ikkak iti dakkel a gunggona ni Diwani no mapagbaliwna ti anakta. No maisurona iti nasayaat nga ugali. Adayo ti pinagnak, ngem kasla agsubsubliak laeng iti naggapuak. Ania ti aramidek? Mataayakon ditoy desierto. Kayatkon ti agsubli idiay palasio. Amak nga ari, inak a reyna, kasapulak ti tulongyo. Arayatendak. Apay nga agpapaarayatka, napateg a prinsesa? Ti boses ti babai ti mangmangegko. Sadino ti ayanmo? Tulongannak! Sika ti nagkiddaw a kayatmo ti agmaymaysa, ken awan ti makitam a tao. Isu nga impanka iti lugar a sika laeng ti agbiag. Ania? Agnanayonen a dita ti ayanmo, napateg a prinsesa. Saan! Diak kayat ti matay iti daytoy a lugar. Saan a daytoy ti kayatko a mapasamak. Tulongannak. Isublinak iti palasiomi. Mabisinakon a talaga. Nagpukawen ti boses. Amak nga ari, inak a reyna, pakawanendak. Kasapulak gayam ti tulongyo. Adu ti sinayangko a taraon. Imbellengko laeng. Kasapulak la unayen ti taraon. Mabisinak a talagan. Nakaturog ti anakta a prinsesa ditoy hardin, asawak a reyna. Wen, asawak nga ari, narnekan iti turog. Napateg a reyna, napateg nga ari, bay-antayo laeng a maturog ti prinsesa tapno makainana. Diwani, agyamankami iti isasangbaymo ditoy palasio. Adun ti nangaywan ken nangisuro iti anakmi, ngem saanda a nagballigi. Napaayda laeng gapu iti naalas nga ugali ti anakmi. Inaramidko laeng ti rumbeng, napateg nga ari. Apaman a makariing ti prinsesa, pumanawakto met laeng. Ha? Kunak man no agpaaykan ditoy palasio kas babaonen ken mangaywan iti anakmi a prinsesa. Panagkunak, napateg a reyna, nalpasen ti misionko ditoy palasio. Ania ti kayatmo a sawen, Diwani? Maawatanyonto ti kayatko a sawen, apaman a makariing ti anakyo. Ania? Saandakton a makita pay no nakariingen ti anakyo. Napateg a reyna, napateg nga ari. Diakon maikaraw ti bagik. Matayakon. Pakawanendak, amak nga ari, ken inak a reyna. Nagbalinak a nauyong kadagiti tattao a mangisuro koma kaniak iti nasayaat. Pagbabbabawiak dagiti madi nga inar-aramidko. Agbalbaliwakon. Nagangin iti napigsa. Sigurado a magaburanakon iti tapok ditoy nagiddaak a kadaratan. Ania ti napasamak? Nagsubli ti sigud a pigsak. Ken addaakon ditoy hardin ti palasio. Nakariingka gayamen, anakko a prinsesa. Saandakan a sininga iti pannaturogmo ditoy hardin. Amak nga ari, inak a reyna, agyamanak, kunak no matayakon. Pakawanendak, agbalbaliwakon, ken agsingsingpetakon. Oh, agyamanak, ta nakaamiriska met laengen, anakko a Prinsesa Habana. Ayan ni Diwani, amak nga ari? Pimmanawen ni Diwani ditoy palasio. Adda kano napateg a papananna. Ania? Ni Diwani ti namagbaliw kaniak, amak nga ari. Inak a reyna. Datdatlag daydiay a babai. Gapu iti engkantada a ni Diwani, nagbaliw ni Prinsesa Habana. Nagbalinen a nasingpet a prinsesa. Ket adun ti nagbalin a gagayyemna. Bueno, ubbing, ditan ti naggibusan ti sarsaritatayo nga insurat ni Isagani Bullieser. Iti direksion, Mary Jane Castro. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisinatayo ubbing, kayatko man nga ipalagip dagiti kanayon nga ibilbilinko kadakayo. Agsingsingpet ken agnaknakmankayo. Aggaget ken agtulnogkayo. Saankayo nga agsadsadut. Saankayo nga agsuksukir. Saankayo nga agwelwelwel. No ibaondakayo, agtungpalkayo koma a dagus, ket no anawaendakayo met iti saan a nasayaat nga ar-aramidenyo, maysa laeng ti sao. Mangpanunotkayo kadagiti nasayaat a bambanag a makatulong kadagiti padayo nga ubbing. Saankayo nga agiinnasing. Saankayo nga agpipinnasakit. No ay-ayam, ay-ayam laeng, a saankayo nga agaapa wenno agririri. Agpipinnasensiakayo, ta kasta ti ulidan ti maysa nga ubing. Dayawenyo dagiti nataengan ken nagannak kadakayo. Saankayo nga agsisinnaur, ken saankayo nga agal-ala iti saanyo a kukua. Ala ubbing, daytay kanayonko nga ibilbilin kadakayo. Diyo liwayan ti kanayon a kumararag ken ni Apo Dios. Ala kastan, naimbag nga orasyo amin.